Díomh fáistí, inniu, béimid ag féacant leathanach trocha is a sé. Section A. Cúpla ceist. Dús féach na focail seo. Cliana, Rollo, Mimi, agus Léna. Ceiste hain. Cé a bhí an ruthair. Bhí mamó an ruthair. So scríb an abairt, bhí mamó an ruthair. Iver dó. Cé a bhí sa ciseán. Bhí Mimi sa ciseán. So scríb an abairt, bhí Mimi sa ciseán. Iver 3, cé a bhí ag léam. Bhí Rollo ag léam. So scríb an abairt, bhí Rollo ag léam. Iver 4, cé a bhí ag tafan. Ag tafan? Bhí Rollo ag tafan. So scríb bhí Rollo ag tafan. Agus iver 5, cad a bhí an lína. Bhí Léna an lína. So scríb an abairt, bhí Léna an lína. So scríb na habairtí agus an sin dathigh na picture. Slán.